Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант регионалон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады фыццаг хатт чи райдыдта фӕллой кӕнын, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ. Программӕ фӕзынд 2010 азы. Йӕ фӕрцы ныртӕккӕ бирӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады ног ӕмвӕзадмӕ схизын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хъӕууон хӕдзарады къабазы кусын ӕнцон нӕу, бирӕ тыхтӕ йын хъӕуы, зӕгъы Косты Алан. Уый фӕллой кӕнын райдыдта йӕ сывӕллоны бонтӕй ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, дӕнцӕг кӕмӕй райстаид, уый йын уыд. Йӕ фыд дӕр рагӕй кусы хъӕууон хӕдзарады къабазы, ныртӕккӕ фыд ӕмӕ фырт кусынц иумӕ. Ис сӕм хи хъӕрмуат, чысыл фӕрӕзтӕ йын нӕ хъӕуы. Кӕм кредит, кӕм мӕхи хсӕвтӕ. Гыццыл ӕхца нӕ лӕууы, бирӕ ӕхца лӕууы. Кӕм кредит райстон, кӕм мӕхи фӕрӕзтӕй мӕ куыддӕр-куыддӕрӕй сарӕзтон. Грантмӕ балӕвӕрдтон, мӕ гӕххӕттӕ мӕ мын радтой 900, 900 тысячи мын радтой. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фаг нӕ уа мӕн, мӕ дарддӕр дӕр ӕхца агурын. Кӕм кредит, кӕм сӕ ну разӕгъгӕ, зын у ерын, уже мӕ бон нал у ссарын. Мӕ гыццыл ус хабар уӕззаугонд у. Ныртӕккӕ цы хъӕрмуатмӕ зилынц, уым ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй куыст размӕ цӕуа, уый тыххӕй. Ацы бынаты ис 2000 джитърийы бынӕй фылдӕр. Мыггаг байтыдтой январы райдиан. Дарддӕр ӕй скъахтой ӕмӕ ныссагътой ӕмбӕлгӕ бынаты. Мыггаг ласт у фӕсарӕнтӕй. Хъӕрмуат та ифтонггонд у дондзӕуӕн ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕтӕй ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай рухсӕй дӕр. Косты Алан ӕрӕджы бацархайдта программӕ «Агростартап»-ы. Ацы программӕ ӕххуыс у хъӕууон хӕдзарады фыццаг хатт чи райдыдта фӕллой кӕнын, уыдонӕн, стӕй ма уымӕй уӕлдай амалхъом адӕмӕн дӕр. Ацы гранттӕ фӕзындысты ӕнусӕмазы дих ӕрцыдысты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Цыппар программӕйы, кӕцытыл дих ӕрцыдис 374 миллионы. Горӕтгӕрон райстой 11 фермеры, кӕцытыл дих ӕрцыдис 27 миллионы. Уыцы фермертӕ кусынц куыд стыр фосы куыст, афтӕ лыстӕг фосы куыст дӕр, кӕсагы куыст, сокоты куыст ӕмӕ парникты куыст теплицӕйы. Ӕдӕппӕтӕй ацы программӕйы фӕлгӕты паддзахады уӕнгтӕ гранттӕн рахай кодтой 182 милуан сомы. Уыцы программӕйы фӕлгӕты Косты Аланӕн радтой 900 000 сомы бӕрц ӕхца. Уыцы фӕрӕзты фӕрцы райста ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ, цӕмӕй ма ноджыдӕр иу хъӕрмуат самал кӕна, уый тыххӕй. Донӕй хъӕуы, рухсӕй хъӕуы, газӕй хъӕуы, уыдонӕй хъӕуы мӕ кусӕг дӕр хъӕуы. Нӕма нын кусӕг нӕй, нӕхӕдӕг кусӕм. Мӕ фыд, мӕ мад, мӕхӕдӕг, нӕ бинонтӕ. Мӕ уый фӕстӕ та уым мах уже нал ахӕсдзыстӕм, ам бирӕ куыстыджимӕ, хъауджын кусӕгмӕ, иу кӕнӕ дыууӕ. Куысты ис алы бон дӕр кусын хъӕуы. Грант исджытӕ сты 65 фермерон хӕдзарадты кусджытӕ, 33 дзы хауынц хъӕууонхӕдзарадон аст кооперативмӕ, 33 проекты та дзы сты фосдарыны къабазы, цыппар та дзидзайы куысты къабазы. 16 лыстӕг фосдарынады, мыдыбындзыты куыст кӕндзысты дыууӕ фермерон хӕдзарады, зокъоты райрӕзтӕн та хъуамӕ саразой фараст хъӕрмуаты. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.